Galing mag-gitara. Oh, gitara pa. Tananananan. Oh, kanta. Tananananan. Hindi yan. Ay, nako. Hindi na kita pipidyohan. Nini. Ay, kalayo-layo mo. Putol na nga. Dini ka, dali. Tananananan. Kanta pa, dali. Pucha si Ab. Harap sa tita. Hey. Bilis. Ala, kakaiyamot ka naman. Binibidyohan. Tananananan. Gayahin mo si King na dito sa paggigitara. Paano ga? Paano ga mag-gitara? Opo, mukha. Hey, pala! Eh, si Ab. Lumayo na ng lumayo. Dito ka. Ab. Dali. Na?